Ӗҫпе хӳтӗлеве хатӗр ҫӑлтӑрсем те. Раҫҫей халӑх фрончӗ ҫӗршывӗпех спорт акцийӗ ирттерет. Унӑн тӗп тӗллевӗ пултаруллӑ спортсменсен тӗслӗхӗпе пурне те сывӑ пурнӑҫ йӗркине хӑнӑхтарасси, спорта явӑҫтарасси. Чӑваш Енри халӑх фрончӗн хастарӗсем ҫак пуҫарупа ача-пӑча кану лагерьне ҫитрӗҫ. Айккинчен пӑхсан ҫак ачасем кӗрешме вӗренеҫҫӗ тесе калама пулать. Анчах вӗсем хусканусем тума тухнӑ. Хӑнӑхтарӑвӗсем вара хӑйне евӗр пулни зарядкӑна самбо енӗпе тӗнче класлӑ Раҫҫей спорт маҫтӑрӗ Александр Бондарев ирттернипе ҫыхӑннӑ. Вӑл «Жемчужина» лагерьте канакансемпе тӗл пулма хаваспах килӗшнӗ. Ачасен кун йӗрки спорт пулӑмӗсемпе пуян. Эпир кашни кун зарядка тӑватпӑр, ӑмӑртусенче хутшӑнатпӑр. Эпир спортпа питӗ туслӑ. Чупмашкӑ килӗшет. Ирхинче тӑран та и чупан. Сразу хӗвел пӑхать хитре. Яш-кӗрӗм ӗҫпе хӳтӗлев виҫисен пӗр пайне кӑна пурнӑҫларӗ. 13-ри Семен пӗтӗм вӑйран турник ҫинче туртӑнать. Ҫак ӳсӗмри арҫын ачасен ылтӑн палла тивӗҫме хӑнӑхтарӑва 12 хут тумалла. Семен та хӑй умне лартнӑ тӗллеве пурнӑҫларӗ. Футбол выляма юрататӑп, ну, шыва кӗме юрататӑп, ишме. Тата баскетбол юрататӑп выляма. Эпир шкулта ГТО нормисене панӑ. 1000 метр чупнӑ, прыжки в длину сикнӗ. Ман шутпа, спорт сывлӑхшӑн усӑ. Алексей Бондарев ГТО виҫисене панине те тимлерӗ. Спортсмен каланӑ тӑрӑх, ҫак комплекс ҫан-ҫурӑма тӗреклентерме пулӑшать. Вӑл кашнишӗн усӑллӑ. Ҫакӑн пек акцисене паллӑ Чӑваш Республикинчи паллӑ спортсменсене пӗрле илсе ҫӳреме тӑрӑшатпӑр. Вӗсен ҫитӗнӳсене курса ҫамрӑк ачасем тоже малалла-малалла ӳсме тӑрӑшчӑр. Традицине эпир ҫак уйӑх пӗтиччен тата ытти лагерьсене ҫитме тӑрӑшатпӑр ӗнтӗ. Ҫитсе ҫакӑн пек зарядкӑсем ирттеретпӗр. Хӑй кӗлетке ҫаврӑнӑҫулӑхне тӗрӗслесе пӑхас текенсене Шупашкарти ГТО виҫисене памалли центрта кӗтеҫҫӗ. Малтанласа унта шӑнкӑравласа ҫырӑнмалла. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Валерий Резюков.